supaya inya itu diangkat jadi kepala. Kalau orang yang sudah mengajar supaya muridnya mengangkat, ya kalau tak, kalau nang masih belajar kaina lamun sudah alim supaya diangkat jadi pengulukah, jadi apakah. Watom'i sambungannya kalau sudah riyasah, kalau sudah ada jah, itu isinya riyasah dan jah itu kada lain daripada watom'i binnas. Sebagaimana Ibnu Malik seorang wali besar yang disitir kebesarannya itu dengan fan ilmu nahwu. Muhammad Ibnu Malik itu wali besar, disitir, ditutup kebesarannya itu dengan ilmu nahwu. Jadi yang masyhurnya beliau ahli nahwu, padahal ahlullah. Apa ujar Sidin itu? Kamu betaghi jahin wa malan man nahab. Kamu betaghi jahin wa malan, apabila sudah jah itu sambungannya malan. Supaya serumahan dan murah makan. Jadinya ma'andap apa lil nasi itu makhluk. Nah ini andapnya di dalam hati. Kada danang tahunya kacawali si ampun diri nang sabanarnya yaitu Allah, dan ampun diri kesah-kesahnya yaitu si manusianya nang ini. Tapi nangaran manusia tadi bersifat jahil, kada merasa nang bahwa penyakit itu ada di dalam hatinya, riyasah dan tomak lawan manusia itu tadi. Lantarannya manusia jahil, jadi kada terasa, kada merasa. Parasanya ikhlas menuntutnya, parasanya ikhlas mengajar, padahal kada ikhlas. Nah, buktinya apabila nang dimaksudnya itu tadi lah lambat hasilnya, lalu daur. Lambat aja hasilnya sudah daur. Apalagi kada tercapai maksud riyasahnya atau tomak binasnya itu disebut oleh Imam Habib Abdullah Haddad wa tam'i finnas bukan fil amwal, karena kalau sudah finnas amwal itu pasti sudah. Jadi manusianya itu dulu nang ditundukakannya, hanya nyaman nang lainnya. Dengan cara alatnya menundukkan orang dengan ilmu, baik ilmu nang sudah ada maupun nang masih dikajinya, namun niatannya hendak nang itu. Lalu guru-guru bahari mulai di Makkah kah, di Hadramaut kah, sampai ke Matapura malajari akan murid-muridnya. Bahkan Sidin membaca doa, Allahumma rzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'ati birahmatika ya arhamar rahim. Nang masyhurnya asalnya dari guru Haji Muhammad Kashful Anwar.
bin Haji Ismail Al-Banjari mengambil ilmu termasuk doa itu dari masyaikhnya di Makkah, diantaranya yaitu Sayyid Bakri Syafaq. Allahumma rzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'ah. Kembali kepada Allah aja sudah. Ya Allah ulun mulai sekolah ninina minta lawan pian supaya pian bari ulun ikhlas di dalam menuntut ilmu dan di dalam menyampaikannya dan di dalam mengamalkannya. Allahumma rzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'ati. Kada ada komentar lain lagi, cuman itu aja Bahari ditulisakan di papan tulis, disalin, dibaca, dihafal oleh samunyaannya Bahari. Bahari pangarannya kadang tahun nang karitis batitir nih kada Bahari pangarannya. Kalau pun ada komentar lain, nah membaca doa itu artinya yakin kada ada komentar. Pokoknya baca aja. Lalu sudah sampai dibaca di Darussalam kitab Minhajul Abidin. Asalnya kada. Itu Minhajul Abidin dibaca oleh almarhum Guru Haji Kashful Anwar, khusus gasan guru-guru aja. Sesudah zaman almarhum Guru Haji Anang Syahrani lah ya kah sampai ke Guru Salim sampai waya ini, lalu kelas aliyahnya bukan kelas sanawiyah dibacakan Minhajul Abidin. Nah di situ ada cara-cara orang berdoa. Ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah au kama qala. Kalau membaca doa itu jangan ada sedikit ragu-ragu tentang masalah mustajabnya. Jadi kalau sudah membaca doa kada boleh ragu-ragu. Lamunnya orang membaca doa hajin kada diterima, busiah kada diterima, itu namanya kada ma'amalakan perintah Nabi. Sedangkan Nabi memerintah ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah. Wa antum muqinuna bil ijabah. Ikam berdoa itu jangan ragu-ragu, yakin kabulnya. Jadi apabila ada hajin kada kabul, busiah kada kabul, itu sudah melanggar perintah Nabi. Dan yang kedua, suudzon dengan Allah atau syak dengan Allah, bahayanya berat. Nah, jangan-jangan Tuhan kada mengabulkan. Artinya jangan-jangan Tuhan kada bersifat kudrat mengabulkan. Itu ada syaknya di situ. Nah tinggal lagi masalahnya hilang daripada sifat-sifat gurur ini, termasuk gantinya adalah ikhlas. Yang sebenarnya tahu ikhlas itu siapa? Jawabannya hadis qudsi. Al-ikhlasu sirrin min asrari. Hadis qudsi. Al-ikhlasu sirrun min asrari. Bermula ikhlas itu rahasia dari segala rahasiaku. Artinya kadada nang tahu persis akan itu ikhlas. Apabila masih tahu akan ikhlas, merasa dirinya ikhlas, maka orang itu bukan ikhlas. Menurut dalil hadis qudsi ini. Oleh sebab itu dalam Quran yang selamat itu illa ibadaka minhumul mukhlasin, bukan mukhlisin. Mukhla
isim maf'ul juga nang diikhlasakan, bukan nang merasa ikhlas. Oleh sebab itu arti ikhlas itu kadada nang samanya. Ujar si A ikhlas itu ini, ujar si B ikhlas itu nang kaya ini. Ujar si ikhlas itu ini. Nah, kenapa? Karena sebenarnya ikhlas itu nang bujur-bujur tahu Allah aja. Jadi kalau kita merasa kita ikhlas, jelas luputnya, jelas tertipu dengan syaitan. Karena la'ughwiyannahum ajma'in, semua akan ulun, semua akan unda bunguli, ujar syaitan. Anak cucu Adam ini Tuhannya. Illa ibadaka, kecuali hamba nyawa, nya benyawa jalan Tuhan. Al-mukhlasin, nang nyawa bari ikhlas. Sebab itu rahasia Tuhan ikhlas, ada dalam tahunnya. Lamun nafsu mengaku aku ikhlas pada salah pengakuannya. Itu ngarannya mudda'i. Ngarannya artinya orang yang ketujuh mengaku. Kembali kepada sifat 20. Wujud kidam baqa mukhalafa lil hawadis, qiyamu binafsih wahdaniyat qudrat mbaitu iradat mbaitu. Nah, nang basifat ilmu siapa? Allah. Artinya manusia ini, makhluk ini kadada bersifat ilmu. Mbah lamun kada bersifat ilmu nang apa? Nah, lain pada zon, tidak ada lain. Ya, matinya kita ini samunyaan zonniyah. Ilmu nang kayak kita ini zonniyah, nang kayak kita lah. Ibadah nang kayak kita ini dhonnya juga. Buktinya aja dulu kita jauh pada Makkah, sumbahyang menghadap Baitullah. Yakinkah menghadap Baitullah? Kira-kira. Ya kalau karena jauhnya itu nang misal nang jelas bahwasanya nang ada kayak kita ini cuma zon. Ilmu itu sifat Allah, zon itu sifat manusia. Ya kan? Oleh sebab itu, insya Allah. Sampai dalam Quran itu wa inna insya Allahu lamuhtadun. Wa inna insyaallahu lamuhtadun. Ya kalau wa inna insyaallahu insyaallah aku ini dapat hidayah, insyaallah kada. Sebab inya kada bersifat ilmu, inya bersifat kira-kira aja. Kada kawade pegang. Nang Allah ini nang bujur-bujur ilmunya, bujur-bujur. Ya ujar orang bahari, ilmu nang hakikinya lawan Allah, nang lawan manusia ini cuma kaya rumbayang aja. Rumbayang kayanya, kaya rumbayang adalah bandanya. Nah, yaitu. Lalu sangka-sangka ini dua macam, ada bagus, ada buruk. Kembali kepada doa. Apabila orang membaca doa, sangkaannya Tuhan mengabulkan, iya toh. Apabila inya terlibat doa, sangkaannya hajin kada kabul, busiah kada kabul, apang sudah bertahun-tahun mengamalkan, pinaka kaya ini juga kada ada perubahan. Hajin kada mendengar Tuhan lalu berbangat kayak
babangat lalu rusaknya nita. Nah, babangat. Allahumma rzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'ati. Wa yadhunna bi nafsihi annahu yata'allamu wa yu'allimu lillahi, dan inya menyangka wa yadhunna atau kepada yata'allama tadi. Wa yadhunna bi nafsihi annahu yata'allama wa annahu yata'allamu wa yu'allimu, inya cuma menyangka-nyangka, ya kan? Wa yadhunna dzan kala dengan dirinya bahwa inya itu menuntut atau mempelajari itu lillah. Wala yunaqisha nafsahu, padahal inya itu belum memeriksa secara teliti. Nah, kalau bahasa orang bahari yunaqisha itu kada manilik dia. Kan orang manilik itu bukan biasa luangnya halus benar. Matanya itu nang dua jadi sebiji. Iya kalau jadi cahaya mata nang sini nah dialih ke sebelah sini jadi kuat. Tilik panjang belum majahi di sebelah mata tuh. Nah itu artinya kahada mengoreksi akan dirinya. Nah macam apa garang mengoreksi tadi? Wala yahtabiroha bi ahwali ahli ikhlas, dan sama sekali inya kadada membanding-banding, kada uji-uji akan dirinya dengan hati orang-orang yang bujur-bujur diberi Tuhan ikhlas. Almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Kashful Anwar lah, pertama sidin itu ada bisi kebun gatah, nang kedua sidin ada bisi duit diunjuk lawan orang lain menjalankan, ada nang menjalankan amas, ada nang menjalankan intan. Termasuk nang menjalankan intan adalah Alwah Kai Haji Mulia, orang tuanya Kuitan Abah Guru Seman. Nah jadi arwah Kai menjalankan duit Guru Kashful Anwar di intan, bakawan sambil musyawarah kadawani sarongonan dengan almarhum Habib Alwi Al-Habsyi, nang rumahnya bilang basubarangan lawan arwah guru Tuhan. Nah minta jadi ujar orang-orang basuara berkat Haji Mulia membantu akan Kashful Anwar menjalankan duitnya, semen ini ada dapat sebahagian daripada ilmu, ada dapat napanya sawab sarawinnya tampiasnya. Nah, ujar panderan orang gatah. Pertama kebun gatah, kedua amas, ketiga intan, nang keempat syahriyah. Setiap bulan Sidin Mahajar Darussalam dapat jua gajian kalau sambatannya. Maka keempat hasilnya ini dijadikan satu, baik hasil dari gatah maupun hasil daripada ujungan amas dan intan maupun hasil daripada nang Mahajar bulanan dijadikan satu, dibagi-bagi sidin kepada guru-guru nang Mahajar di sekolahan itu. Kena apabila sudah bulan puasa berjalan kepada orang yang sudah percaya lawan sidin, diantaranya Tuan Haji Sata, Tuan Haji Najir, Tuan Haji Yusuf. Nah itu ada zakatnya, menerima akan Banaraja dibagi-bagi lawan guru-guru nang Mahajar. Ringkasnya ujar Guru Seman Mulia nang tahu persis, sebab sidin termasuk orang nang sohibus sir. Guru Seman termasuk orang nang memegang rahasia Kashful Anwar.
banyak tahu masalah itu saudara. Nah, zakatnya itu dibagi pula guru. Jadi pokoknya guru-guru itu mulai bulan puasa sampai 4 bulan mengetek aja lagi. Itu padahal guru-guru tadi ada juga sudah dapat bulanannya sekian-sekian. Git Guru Kashful Anwar hasil dari Git Sidin sendiri, hasil daripada Gata, hasil daripada Amas dan Intan dikumpulkan, dibagi-bagi kepada guru-guru sebagai tambahan daripada gaji guru nang ada. Pahamkah? Pahamkah? Hah? Ngerti aja kalau berkata? Nah, sekolahan itu asalnya rumah gawian orang main judi, lalu ditukari oleh Guru Kashful Anwar bersama-sama dengan seorang ada di Pasayangan situ, di antaranya abahnya Tunjuk Syukur Amil. Siapa ngaran itu? Nah, aja Pak Ajiasa ditukari, embah ditukari tadi nangaran orang tadi hendak menukar, nang ini hendak kada tapi hendak menjual, larang harganya, biar larang tukari aja. Duitnya duit siapa? Kashful Anwar. Nang lain tadi pam ya nangaran maumpatakan banar aja, kada banar lawan nang asal mengulah pam maumpatakan aja, tak banyak Kashful Anwar juga. Lalu di situ diadaan pengajian Cikung berdua nang mana mengaji lawan Sidin, antak di situ dinarani Darussalam Rumah Salamat. Asalnya Darul Nyalam. Nah, keikhlasan nang berbukti sampai sekarang. Sampai kepada sorot dan tasrif nang disusun Sidin mulai bahari sampai wahini terbaca aja lagi. Fa'ala yaf'ilu fa'lan fahuwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun if'il la taf'il maf'ilun bima fa'ulun. Susunan siapa? Fa'ala fi'il madi telah memperbuat ia seseorang laki-laki lamun manusia. Mbah, lamunnya Tuhan laki-laki lah. Pada ya Allah tah sampai wayah ini. Jadi mengarangnya aja tah sudah keikhlasan orang kelihatan. Sekolahannya kelihatan karena itu pondasinya adalah mukhlasin. Bakasnya napa ikhlas nito? Bakasnya Sidin meminta juga lawan Tuhan. Lalu Tuhan memberi dapat lalu punya Tuhan kalau memberi. Jadi itu tadi sambungan daripada hadis kursi al-ikhlasu sirrun min asrari auda'tuhu qalba man asya'u min ibadi. Hadis kursi al-ikhlasu sirrun min asrari auda'tuhu qalba man asya'u min ibadi. Ikhlas itu adalah rahasia dari segala rahasiaku yang aku titipkan ke dalam hati orang yang sudah aku tentukan juga dengan kudrat iradaku dari hamba-hambaku. Artinya lamun inya dibari Tuhan dapat, lamunnya Tuhan kada membari kada dapat. Biar ngarannya ikhlas terjadi ngaran, ya kan? Mun Tuhan kada memberi kada dapat jua. Lamun kita pang merasa-rasa ikhlas ngarannya gin sangka kada persis, ya kan? Kada tah
tahqiq. Wala yahtabiraha bi ahwali ahli al-ikhlas. Nah itu dari sedikit mengenai masalah manaqib riwayat hidupnya keikhlasan almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Kashful Anwar tadi. Nah, tadi. Jadi nyaman lah. Sidin pagi-pagi sini menghasil lagi apa ada lagi tuan guru nang korupsi itu kan ada lagi sebab pula lagi lah. Wa minha di antaranya gurur anwa'il gurur, wa minha wa min anwa'il gurur ay yuqthira as-salata wal qiyama wa af'alal khairi thumma yu'jiba bi nafsihi wa yandura ila hawlihi wa quwwatihi wa yansa ya lah nasiya yansa ya lah ya lah ya kalau wayansanya kan apang ada Allah tah jadi kita tah artinya mutaaddi dengan huruf jar aja kalau lah wayansa minnatallahi alaihi fi taufiqihi wa hidayatihi bisa juga wayunsia bisa juga lah artinya orang ini menambah-nambah sumbahyang. Napa artinya kan? Nang sunat. Lamun nang wajib kawala ditambahi. Sumbahyang asar misalnya 5 rakaat. Pinjagin subhanallah ya. Ajal makmum nang tak paham ya kalah. Amun nang ada paham labihan imam dinya. Nah, artinya ayuk firas salata menambahi sembahyang sunnah wal qiyamah ya kah dan berdiri ya kah berdiri maksudnya berdiri itu artinya berdirinya sembahyang itu dilawasinya tentu aja pengayatnya kalau berpanjang tak sedikit wa af'alal khairi dan macam-macam lagi pekerjaan yang bagus-bagus sing haja inya itu menambah-nambah. Nah sesudah tuntung menambah ini sudah tuntung menambah sudah lah berapa tahun kan ini kalau tahunnya terjadinya bisa aja sudah tua tang ada aja summa yu'jiba binafsih lalu timbul dia ujub. Nah, merasa bangga. Padahal summa kada. Nah, wa thumma litartibi bim bisali lawas dulu. Tertipunya ini lawas. Kurang dahulu. Lah umurnya 70 tahun sumbahyang di saf pertama kemudian 1 hari bukan 1 hari 1 waktu kenapakah jadi tadudi datang lalu sumbahyang di saf nang terakhir sesudah itu boleh ke rumah dikodonya sumbahyangnya nang 70 tahun tadi. Kenapa? Karena inya tahu bahwa 70 tahun yang dahulu itu ujub. Buktinya sesudah inya duduknya itu tak ke belakang lain perasa hatinya. Jadi bisa juga di saf pertama itu menyebabkan ujubnya 70 tahun hanya tersadari matinya summa tadi. Nah ini nang lalu di mapa kita nih artinya lawan Tuhan tetapi kawa jauh
Sebab ini samunyaannya lamun sidin kada menjaga akan 70 tahun Tuhan kada menjaga akan ujub tahunnya sesudah 70 tahun. Nang gawian 70 tahun sembahyang di pertama tak ujub. Asalnya kan tahu. Buktinya limbah sudah sop nang terakhir lalu rasa obah aja. Kenapa jadi ujub dengan dirinya lalu atop sabab. Nah ini wayan duro ini sabab kepada yu'jiba. Jadi atop sabab kepada musabab. Wayan duro ila haulihi wa quwwati. Karena ia masih pikirannya kepada garak dan diam dirinya. Garak dan diam dirinya itu nang dilihatinya. Nah, kan orang nang beribadat itu bagarak berdiam kalau ada kalau bagarak, ada kalau batu maknina. Nah, garak diam dirinya nang dilihatinya. Garak diam dirinya. Kan dirinya itu kan ya kalau nengaran jirim. Nang tiap-tiap jirim mengambil seluas lapang dirinya, tiap-tiap jirim mempunyai arab. Arab itu sifatnya jirim garak dan diam. Garak dan diam itu kahada tetap. Apabila kada tetap ngarannya berubah. Apabila berubah ngarannya baharo. Lalu hukumnya jirim itu baharo karena aradnya sifatnya itu baharo. Lalu al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun fal alam hadithun. Nah tapandang nang hadis. Nah itu artinya kita hubungkan ke ilmu mantik. Orang ini beribadat tapandang akan nang baharu. Tapandang nang baharu. Ujar orang nang bahari 2 bulan nih orang bahari kisah orang tua lah tak akui ayat tak yuk jiba binafsi wa yandura ila hauli wa quwwati wa yansa dan inya ini ditutup Tuhan daripada mengingatakan anugerah Allah atas inya fi taufiqihi wa hidayatih. Pertama Tuhan tadi memberi ilmu ya kalau nang kedua Tuhan menulungi ma'amalakan. Bukan ilmu itu kan pertolongan siapa? Tuhan. Ba'amal pang pertolongannya. Lamun Tuhan nang menulungi kenapa jadi sorong merasa sorong? Aturannya nang dilihati nang menulungi sakurang-kurangnya nang dilihat itu pertulungan orang. Ada lawan melihati sorong, ada orang nang ujub ni talihati dirinya, kada talihati Tuhannya, atau talihati sifat dirinya gerak dan diam, kada talihati minnah artinya anugerah Allah. Oleh sebab itu arti ujub menurut dalam ilmu spesial urusan itu, arti ujub itu kada ingat di kurnia Tuhan, kada ingat akan kurnia Tuhan. Satu pander kada ingat lawan kurnia Tuhan waktu bepander itu, maka ngarannya ujub ngarannya. Satu huruf nang dibaca kada ingat lawan kurnia Tuhan, di dalam satu huruf itu ngarannya ujub. Satu lagu nang diingatakan sorong kada ingat lagu itu anugerah Tuhan, maka ngarannya lagu itu ujub. Jadi lagunya ujub, hurufnya ujub, bacaannya ujub, anunya ujub, berapa kali ujub sudah. Nah, ujub itu nang apa? Wal ujubu muhbitun lil a'mali. Bermula ujub itu meruntuh bagi keseluruhan ibadah. Nah, seluruh ibadahnya runtuh.
Contoh sebutin aja dulu. Urang sumbahyang pintu rezeki minta kalau ya kan? Lamun sumbahyangnya kadarun runtuh, lamunnya runtuh adalah hasilnya. Nah, itu contoh aja. Ujub aja hanya sebutin. Jadi kawalah kita itu lupa lawan pertolongan Tuhan, lupa lawan anugerah Tuhan di dalam satu garak atau satu diam, maka kada bisa lepas. Munnya kada bergerak badiam, munnya kada berdiam bergerak, berdiam kada bergerak kada. Nah pengarannya iya yang jadi orang bahari tam saban hari saban malam nang dibicaraan kan masalah ingganya masalah ta'alluq, masalah tanjizi, masalah suluhi, masalah arad, masalah jirim, masalah musyahadah, masalah muraqabah. Itu nang orang bahari nang dipandar siang malam menurut kisah juga bang. Orang bahari artinya orang nang katuha pada kita. Umma uyuhnya sumbahyang saling banyakan, badiri saling lawasan, sakalinya ujub. Nang tadi 70 tahun sakalinya haro di podo silimnya di mapakata nang jadi silim mengodon itu tak itu ada tak kalau tak lorongnya tak di mapak silim tadi kodon nang 70 tahun itu membayang silim dibuliki silim. Wal ujubu muhbitun lil a'mali habis au yuraiya ya kan, atau kepada summa yu'jiba tadi ya kan, au yuraiya atau kepada yu'jiba bi ibadatihi atawa lah tuntung ba ibadatna lawa sudah tuntung tang ada bekesah ja mengesahkan nah dengan niatnya tadi ria ya kan padahal manusia tahu atau pada tahu tetap aja kada bisi surga dan neraka. Manusia tak tahu atau kada tahu tetap aja kada bisi surga neraka juga. Ini sudah lawas, tak ada bekesah aja. Au yuraiya atau summa yuraiya aja atau kepada summa yu'jiba dah. Bi ibadatihi dengan ibadah-ibadahnya tadi wa yatluba bihal manzilata indan nas. Nah, tujuannya ria inya itu minta dituhakan oleh manusia. Wa yabunna bi nafsihil ikhlasa wa iradatat taqarrub ila Allah. Sangka-sangkanya bahwa dirinya sudah ikhlas dan sudah parak lawan Tuhan. Wa qad qala Abu Darda radhiyallahu an habada naumul aqyas wa fitruhum kaifa yaghbinuna ghabana yaghbinu kaifa yaghbinuna syahral hamqa wa sawmahum wala darratun min sahibi yaqinin wa taqwa afdalu min amsalil jibali min a'malil mughtarin. Ini siapa tadi nomor kata tadi? Sahabat Nabi Abu Darda radhiyallahu anhu. Abu
Darda. Siapa ngaran sini? Abu Darda siapa ngaran sini? Kalau ingatnya jual. Abahnya si Darda radhiyallahu anhu. Kalau mendengar nama sahabat radhiyallahu anhu, jangan berdiam aja, apalagi menyumpahi. Habbada, ya kan? Naumul aqyasi. Bagus benar. Orang-orang yang cerdik itu guring. Jadi orang cerdik guring, guringnya itu habbada. Bagus benar. Limbahnya bangun guring nang apa? Wa fitruhum, menyulum kurma. Mbah bangun guring makan kurmanya. Bagus benar itu. Guring makan guring. Tapi orangnya orang akyas. Lalu kaifa yaghbinuna saral hamqa wa samah. Nah itu nang jadi sidin itu bingung. Artinya bagaimana mereka itu bisa dapat mengalahkan. Karena asal yaghbin itu kan artinya kita bungul membunguli, seorang nang kawa membunguli kan menang ngarannya kan. Artinya bagaimana cara mereka itu orang akyas tadi dengan guring dan makan mengalahkan kada singguringan orang-orang yang hamko. Artinya orang-orang yang kurang akalnya dan puasa mereka. Wala dzarratun min sahibi yakinin wa taqwan barmula satimbang alar samud daripada ibadah orang yang mempunyai yakinin wa taqwan, artinya imanin wa ikhlasin. La dzarratun min sahibi imanin wa ikhlasin afdalu min amsalil jibal min ahmadil muqtadir. Lebih afdal daripada seumpama seluruh gunung banyaknya, daripada amal-amal nang isinya di hati tertipu dengan ujub atau waria itu tadi. Wa min amsali gururil usad ay ya'siyal insanu thumma yatuba wa yastaghfira bilisanihi min ghairi ma'rifatin bi syara'itit taubati wa tahqiqiha thumma yadhunna bi nafsihi annahu qad taba wa qad ghafara Allahu lahu. Di antara lagi orang-orang yang tertipu daripada orang-orang yang berdosa, bahwa berdosa seorang manusia kemudian ia ampih lalu membaca lafaz istighfar dengan lidahnya, akan tetapi syarat-syaratnya taubat itu ia belum tahu. Sangkannya nangaran taubat itu cukup astaghfirullah dimuntung. Nah ini tertipu juga ngarannya. Kemudian inya itu menganggap dirinya sudah selesai, ya kan? Ya kan? Nah itu. Wa minha an yuqtiral ma'asiya wa yusirra 'alaiha wa yuqassira fil wajibati. Yuqassira juga taksir lah. Qassara yuqassiru taksirun, ya kan? Thumma yahtajja li nafsihi bil qadar. Nah ini. Ada lagi orang yang tertipu daripada orang yang berdosa, bahwa siang malam inya itu menambahi akan dosanya, sampai-sampai nang wajib pun seperti sembahyang ditinggalnya. Tetapi keyakinan hatinya, iktikat hatinya, kemantapan hatinya adalah takdir.
Ya kan ngaran qadariyah tak? Ya kan? Nah, wa annahu la ikhtiyara lahu, nah ya lah, wala qudrata ala tarki ma qad kutiba alaihi, ya kan? Qadariyah kalau ngarannya, ya kan? Hah? Pecahnya masalah ini i'tikad sama dengan masalah fikih, sama dengan masalah tasawuf, sama dengan masalah amalan-amalan adalah 73. Semuanya masuk neraka aja, kacawali sabuting aja. Tauhid ahli sunnah wal jamaah itulah yang masuk surga. Fikih ahli sunnah wal jamaah yang masuk surga. Tasawuf ahli sunnah wal jamaah masuk surga. Amalan wiridan nang ahli sunnah wal jamaah aja yang masuk surga. Nang lain daripada itu 72 semuanya masuk neraka. Lamun kita hendak mengaji nang 73 samunyaannya mau kebanyakan macamnya. Sabuting aja nang dikaji nang ahli sunnah aja. Pabilanya sabuting ini sudah dikuasai pada zahirnya, lain dari nang niya, nah ya nang nato. Bisa. Lamun nang ahli sunnahnya ini baluman kita tahu juga. Nah boleh jadi taumpat kita lawan nang kada ahli sunnah disangka ahli sunnah. Ya nang lalu disusun, ya kah dibukui. Ahli sunnah wal jamaah aja nang ada basusun bukunya nang mudawwan. Sampai Daud Zahiri itu mazhabnya itu kada mudawwan. Ana mudawwan. Coba kalau kita mendengar atau kita petakun lawan orang nang bisi kitab Mizan, Al-Mizan karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ini keturunan Sayyidina Ali daripada bini Sayyidina Ali yang bengaran Hanafiyah. Ya kah? Sesudah wafatnya Siti Fatimah kawin lawan Hanafiyah, melahirkan sampai kepada Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Sya'rani ada, Sya'rawi ada, bacaan orang adalah. Di dalam Mizan itu disebutkan nang mudawwan itu hanya ahlussunnah wal jamaah. Artinya nang punya buku nang bujur-bujur jadi satu bukunya, dan artinya kada kawa digugat-gugat tuh. Babuku bujur-bujur. Kang bujur tuh kan ada di si buku. Kang bujur kan apa orang awal itu orang mudawwan itu. Nah, lamun kahada belajar lawan ini, kada tahu lawan ahli sunnah, tak umpat-umpat kena bisa tak umpat qadariyah, bisa jabariyah, bisa mu'tazilah, bisa mujassimah, bisa rafidhah, bisa mu'attilah, bisa macam-macam. Orang yang berkata dengan apa yang di hatinya itu ngarannya mubtadi'un. Nang kita disuruh berdoa, Allahumma ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wa laysa min ahlis sunnah. Ya kah? Nah itu artinya bukan orang nang mempunyai dalil empat. Ahli sunnah wal jamaah dalilnya empat. Pertama Al-Quran, kedua Al-Hadis, ketiga ijma, keempat qiyas. Lamun
hadis Quran, Quran hadis, hadis Quran, Quran hadis. Kada bunyi-bunyi kias ijma'nya ahli sunnah juga kangarannya lamun kahada bakias. Ini sudah, kalau ijma sudah kita bicarakan semalam masalah salawat ya kalau supaya mantap. Masalah kias saja dulu. Lawan umma lawan abah kita wajib bakti ya kan. Fala taqul lahuma uffin ya kan. Jangan sekali-kali lawan umma atau lawan abah atau keduanya dengan kata-kata kita kalau bahasa bahari ceh umana aja. Artinya mahambarakan, mahapak, mahina. Nah, apalagi umat ini ketinggalan zaman jarna. Kayak lagu Cidul aja telah. Orang Betawi ketinggalan zaman mereka sah. Apalagi umat lawan abah dipadahkan ketinggalan zaman. Umat itu tuhakah pada kita anumkah abah apa? Nah, biar artinya kita tak artinya banyak makan uyah, tapi tetap tak dahulu siapa? Tak dahulu umat yang memakannya. Kada boleh ceh, namun kada bakias-kiasan. Hendak berucap ceh, ya kada boleh. Aduh sahabat ceh, ambil tongkat pukul aja, pukul mama. Tapi muntung berdiam. Artinya ceh kada boleh, mukul boleh. Itu orang yang kada bakias dah. Kalau kita Ahlussunnah wal Jamaah sedangkan muntung aja kada boleh. Ceh itu apalagi tungkat tak kepala siden magimnya kada boleh. Hanya kias aulawiyah. Nah, itu nang nyata aja tak sedikit misalnya dulu. Jadi ada Quran, ada hadis, ada ijma, ada qiyas. Inilah nang disebutakan di dalam Quran hendak dihabisakan orang nang ini. Nang ampat ini, nang bamadzhab ampat ini hendak dihabisakan orang. Tapi Tuhan kada maidine yuriduna liyutfi'u nurallah biafwahihim wa ya'ballahu illa yutimma nurah walau karihal. Macam-macam ada kafirun, ada musyrikun. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq yadurru la yadurruhum man wa mata ya'ti amrullah. Nah, patah napa? Tumbuh hilang ganti. Nah, itu ya kan? Hah? Patah sabutin nang tumbuh lebih daripada 100. Mintulah aja. Dalil mana? Nah, ambil umanya aja dulu. Umanya dalil ambil. Kada lamun bisi beranak Quran tak kada coba hanya ambil umul dalailnya aja. Kazar'in akhraja syaqahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi. Ya kabasa ringkasnya aja tak kada das cagar balamah kada sasar bakuat aja. Jadi walaysa min ahli sunnah. Nah iya nang kita lalu jalan berdoa kata kita ya kalau nah yang tadi kan doanya ikhlas fi talabil ilmi wa nasri wa fi jami'it ta'at. Lalu kita berdoa pulang Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Quran kada. Quran itu kalam siapa? Nah Allah.
ya kan? Jadi lamun kita membaca itu berarti lidah kita dijalani oleh Quran. Lidah kita nang kayak jadi jambatan nang bajalan di situ Quran. Yakinnya ya Allah, ulun minta sanyaan bini ulun, sanyaan juriyat ulun menjadi orang soleh. Qurrata a'yunin itu maknanya orang nang beriman. Orang nang beriman minta. Tentu aja bang, kalau ahli sunnah wal jamaah ya kalau waja'alna lil muttaqina imama. Ulunnya pulang lamun merasa patut lawan pian kah ya kah hanya sampat memimpin tah lawan anak buah. Artinya panjang umur sampat memimpin anak. Kadang nang mati mendadak anaknya lagi halus, kada sampat kepimpin anaknya. Kada sampat tak bawa anaknya di majelis. Mati mendadak abahnya, anak ada bisi. Lain juga kalau iya kan nang sampat menamuni ya kalah berdoa lawan Tuhan yakin. Nah ya kalah artinya supaya jangan sampai anak buah tak masuk nang kahada ahli sunnah wal jamaah nang ini. Wa minha amanil maghfirati ma'at taqsir an imtithalil awamir wa jinabil maharim. Ada di antaranya lagi orang yang tertipu, yaitu beberapa keanganan-anganan untuk mendapat keampunan dari Allah. Akan tetapi segala suruhan-suruhan Tuhan kada diandak di atas kepala. Apa artinya tak? Kada dijunjung. Suruhan tu kada dijunjung. Orang berjunjungan tu biasa diandak di atas, dipingkuti kada ada. Apabila kada dipingkuti gugur, artinya kada dia diandak di atas, kada dipingkuti, artinya kada peset. Suruhan Tuhan itu kada peset inya mengikuti. Tapi amun angan-angannya hendak dapat keampunan Tuhan. Ujar istilah orang nang sedikit lojo, hendak masuk surga pada dulu pada Jibril. Sembahyang kada, sembahyang aja jadi. Tapi kada berukun. Napa garang rukun sembahyang? Sahjako. Ini kada basah jako. Apabila sah jako jar kedua. Apabila sah jako kedua, aku itu hamba, itu Tuhan, belum tauhid lagi ngarannya. Jadi kada usah lagi basah jako. Apabila basah jako kedua, nah itu pangtah. Itu pangtah. Nah, jadi ngarannya di mana? Apa ngarannya kada paham yun itu. Kada wani pada basah jako. Tapi kenapa ditakoni orang? Siapa nampak kantun? Aku ya. Mbah sembahyang kada wani karena sah jakun itu aku pang. Tak akuin itu kada boleh. Kisahnya tak paut lawan tauhid nih. Nah iya nih. Coba Allahu Akbar, kada berusolli lagi, kada usah berusolli lagi. Nah ya orang tadi tak. Kita ini bisa ada Quran, ada hadis, ada ijma, ada qiyas. Rasulullah SAW waktu sisin berhaji nawaitul hajjah, dikias kepada nawaitul hajjah usolli fardhu. Kias dalilnya banyak berdiri Allahu Akbar kada ada berusolli lagi. Mana kiasnya? Kias ketika
Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Apalagi sambungannya ada kasih yang pernah jadi bilang. Ingat kapian enggak? Hah? Nang apa ma'asyiral itu buka dalam Bukhari juz pertama. Asalnya Bukhari nang bakas belajar lawan orang bahari. Nah, itu. Ada tuh catatannya. Nah ini dalil ma'asyiral aja. Nyata sampai ke zaman nang kada kawa bepander semalam guru saranita nang hadisnya tak sahih, kenapa jadi waqad waroda? Aturannya waqad qala sallallahu alaihi wasallam, ada waqad waroda lagi nang anjit tujar. Ya kalau bakal kali ini kalau sampai jadi bilal Pak. Nah itu wa idza sa'idal khatibu 'alal qatab. Uja guru teman bahari itu kisahnya belum ada mimbar jadi kotak diulah. Nah itu jadi ada ini dalil ma'asyiral di kitab Bukhari juz pertama lawan orang nang belajar kitab Bukhari lawan orang bahari. Nah itu ada jar situ dalilnya. Nah, zaman siapa itu tak? Ugus Anwar tak? Ringkas kata samunyaan masalah nang terjadi dikumpulkan siang malam di utak guru Kaskul Anwar, dibawa tulak ke Makkah, diunjuk lawan guru Sidin Bakri Syata. Nah, lalu sabahagiannya dijawab dingarani i'anatut thalibin. Jadi i'anatut thalibin itu adalah pertanyaan guru Kaskul Anwar lawan guru Sidin itu. I'anatut thalibin ada yang di luarnya kan Fathul Mu'in ngarannya. Iya nang sampai wah ini di Matapura nih kan i'ana enggak i'ana ya kalau enggak i'ana ya kalau berapa jilid yo. Ya lamun diulah 4 jilid nya itu tak. Ada nang ini tadi nang kada berusaha lagi tak akui itu tuh dipadahakannya kitab ini kulit apa kulit itu jarna kamar. Jadi orang ini hendak dapat keampunan, tapi suruhan Tuhan itu kada dijunjung tinggi. Wa qaulu ba'dil usahanya hendak sembayang kada habis ya. Hah? Ya kalau hendak sembayang kada. Ya kan? Ikam makan tah lawan hendak makan. Gimana perbedaannya? Hendak makan lawan makan di mana perbedaannya? Lamun hendak makan kan nah nasinya beandakan lah. Tapi hari hendak kanyang lah karot. Kada lo nangaran makan tuh kan nah ini kisah nasi kisah. Ya kalau artinya muqtarinan nabi suwabihi. Nah artinya muqtarinan artinya niat itu muqtarinan itu nengaran makan. Lamun mulai di rumah sahjaku mandi wajib mulai di rumah sampai batang banyu kecabur ya lagi kada ada basah japu lagi antaranya itu lawasnya adalah muqtarinan itu ngarannya. Nah itu ngarannya adalah azam lain kosot. Bahajar kita kada usah bakaset lagi sudah licin nih. Nah digasak minto pulang. Mudah-mudahan jaga sabigi barang tapi ahli sunnah. Ya kalau lah sabigi barang tapi ahli sunnah.
Yang biasa kada banyak juga wa ma utitum minal ilmi illa. Nah, perbedaan antara makan lawan hendak ya kalau kan orang hendak itu hanya hendak artinya hanya azam bukan qasdu. Sedangkan sini kan qasdu syai'i muqtarinan bi suwabihi menyamakan. Ya kalau lah. Ya kalau nah untuk kalau nah mestinya baimbe niat itu lawan gawi. Nah kalau sumbayang itu artinya aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim. Permulaan sumbayang itu alif Allahu Akbar. Alifnya itu kalau permulaan. Aturannya di alif situ maandak niat. Ya kalau ya kan? Cuma Tuhan ini tahu lawan kita ini wa khuliqal insanu dhaifah, memulai al itu maandak sahaja kok ada kawa. Biasa nang al itu ingat lawan ya macam-macam eta. Ingat lawan Muhammad Amin, Ahmad Hafi, apalagi rahatan garing berdua. Allah, ingat lawan itu jeta apalagi nyeratan menangis. Ngiar Allah Akbar menangis anaknya ingat lawan itu jadi terpaksa Allah itu ini ada Tuhan tahu nang kita dhaif yuridullah ayyukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dhaifan. Lalu mazhab Ahlussunnah wal Jamaah alifnya Allahu Akbar lohnya itu ada nang memadahkan boleh inggan cuma 2 harakat. Allahu Akbar 2 harakat saja. Nah artinya satu alif matnya mat tabi'i lamun Quran. Ini lain Quran kalau deh. Ini orang sembahyang. Nah jadi ujar Imam Rafi'i itu Nawawi tak? Ya kan? Ujar Imam Rafi'i boleh 7 alif berapa harakat? 7 kali 2 berapa? 15 lo nang maitung. Iya nang lalu Allah. Nah itu jadi sabsah jauh sumbayang fardu johor 4 rakaat mengikut imam untung-untungan. Karena Allah Ta'ala. Kenapa jadi untung-untungannya? Artinya namun tabelujur imamnya qori ya kah si makmumnya qori kan pasta lamunnya makmumnya nang qori imamnya ummi nah ya untung-untungan tadi. Nah tuh ambil nang bagus-bagusnya aja tadi lah nang lolocuannya itu lah lolocuan tadi Bang. Itu tertambah orang nang garing awak benar ya lojuannya itu supaya jangan tapi kelihatan garingnya inggih lesunya tak jangan tapi kelihatan. Jadi ada 67 jadi kena munnya Allahu Akbar itu orang nang mengambil mazhab Rafi'i nang inya itu kada ada pikiran napa-napa mulai di alif sudah baik si tulisan guru bangnya macam itu nah biar di sini kedua nah ini alif kalau alif Allah Allahu Akbar. Nah di dalam A simpun qasad ta'urut ta'yin tulisan sidin dalam surat pada waktu nang terjadi di Martapura ada kalau bahari ingat ke Jakarta. Nah, di as itu simpon. Jadi orang ini kadang menghadang lo lagi di A sudah gitnya tuntung, tapi tetap ada qasad ta'arud ta'yin. Artinya qasad ta'arud ta'yin tetap ada. Allahu Akbar. Nah, ada juga nang Allahu Akbar. Nah, ada juga
Itu juga. Jadi ada nang Nawawi sa'alif, ada nang Rafi'i tujuh alif. Jadi jangan bingung. Ada kena orang nang Allahu Akbar, jangan umpat lagi. Itu licin itu ya. Artinya kada bakosa ta'arud ta'yin lagi. Jangan ada nang kayak itu, jangan di hati aja, jangan ada apalagi di muntung. Gibah di hati aja suudon kada boleh apalagi di muntung. Nah itu nang jadi ada ikhtilafu ummati rahmatun sallallahu alaihi wasallam. Jadi tetap ada rukun tadi nih, qasad ta'arud ta'yin. Qasad itu aku sumbah yang kalau nangaran ta'arud itu fardu, nangaran ta'yin itu lohor atau asar atau maghrib isya subuh. Lohor jadinya kayak orang hanya masuk Islam. Lohor ya. Islam, I Isa, Sin subuh, L ya lohor, A asar, M maghrib. Nah, iya. Ya tak. Jadi lamun kalau sembahyang subuh ilam. Nah, itu sinnya kalau enggak. Nangaran guru sampean iki mangalangkang ketawa. Waktu ada ulama dari Cina hadir di majelis maulid di Kuitang, dipinta sambutan. Iya, orang ulama Cina itu berpidato waktu hidup Habib Ali bin Abdurrahman. Sambutan orang Cina, alim ulama Cina datang bersun sambutan. Iya itu kisah Islam tadi. Isa jadinya. S subuh, L lohor, A asar, Mem maghrib. Kalau tidak salat subuh ilm. Jadinya umang orang guru teman melangkang ketawa. Itu kisah lohor tadilah. Jadi qasad tadi sahjaku sembahyang, sahjaku sembahyang ya usolin kalau tapi di hati andaknya. Nah, pardun itu ta'arud, ta'yinnya zuhur ka asar ka jumat ka, ya kan? Nah itu mesti ada qasad ta'arud ta'yin. Rugi benar kita lamun kada berniat sembahyang maka rukun. Ya kalau lah, maka rukun. Innama a'mal binniyat ay innama ada nang sihatu, ada nang qabulu. Ya kan, qabul amal bil niat gitu saja. Kesian bah, namun kada ada bahan bah kita kada usah bakaset lagi jah sudah licin. Ini kisah anu pang ahli sunnah pang kisahnya ya kan. Nah itu pang kalau. Ada lagi wa qaulu ba'dil usati wal muqassirina innallaha ghaniyun inna jaqalulah wa qaulu bangla sudah qaul inna qalalah innallaha ghaniyun 'anna wa 'an a'malina wa laysa tadurruhu dzunub wa la tanfa'u ta'at. Ada sebahagian orang-orang yang memang kurang ilmunya. Allah Ta'ala itu sudah sugih, kada memerlukan kita dan kada memerlukan ibadah kita, ya kan? Dipukul kada kawa, Tuhan itu ditulungi pun kada kawa. Jadi kita Tuhan habis pokoknya kada perlu Tuhan, perlu kita aja. Ada nang bepander nene, nah iya nang malapas syariat lalu nene, nang malapas lalu nene syariat di lapasnya lalu. Tapi orangnya mau kasirin bang tadi, ba'du juga bang kadasanya. Apalagi wahadal kalam hakun urida bihi batilun. Nah ini ngarannya ya kah lading digunakan membunuh umat.
wa qad alqahu syaitanu ala qalbi hadzal mutamanni wa ajrahu ala lisani liyaqta'u bi anil maghfirah wa anis sa'iyalaha alladhi amarahu Allah bi. Ini ciri-ciri memang orang itu memang kada hendak dapat keampunan dari Allah. Wa minha ittikalu ba'dil usati wal mukhallitin ala salahi abaihim wa ajdadihim min ahlil ilmi was salahi ma'a tarkil iqtidai bihim fi akhlaqihim wa af'alihim wa aqwalihim as-salihah. Ada di antaranya macam orang yang tertipu lagi, yaitu berpegang oleh sebahagian orang-orang yang banyak dosanya. Artinya dosanya itu banyak, ibadahnya ada juga tapi banyak dosanya. Inya ini batawakal, bapegang lawan ibadah dan karamat daripada nini datunya nang soleh. Nah ini penyakit sebahagian orang-orang zuriat. Ini penyakit orang-orang zuriat ini. Sebahagian kadasanya anpang artinya penyakit kali ya. Ma'a tarkil iqtida bihim, tapi kahada menuruti mereka fi akhlaqihim, akhlak mereka kada diikuti, wa af'alihim, af'al mereka kada diikuti, wa aqwalihim nang as-salihah kada diikuti juga. Nang ditampayakan hingga silsilah wa dzalika minal ghururil mazmum. Ini ngarannya tertipu yang sangat dicela, wal hamqil fahisi, dan artinya bodoh nang sangat nyata dan jahat. Itu tadi. Kalau dalam kitab sudah sering kita baca, kita dengar kisah orang berdua beranak. Siapa nang makan, nah itu nang kanyang, nang kada makan tetap lapar. Jadi ujar si anak, unda umpat kanyang lon abah aja, maulah abahnya aja nang makan, lalu anaknya umpat jiwa kanyang, maulah kada mau. Oleh sebab itu takwa itu bukan kepada abah aja, takwa itu marata samunyaannya kepada orang balik mukallaf. Malahan kalau orang bertawakal ke sini hilang berkat nini datunya. Artinya inya tuh kada mawaris berkat. Berkat nang nini datunya memang berkat nini datunya, tapi inya tuh kada dapat. Kenapa? Karena lantaran inya tuh tawakal ke situ, kada mengikuti perjalanannya. Itu sudah jelas di kitab sini pun ada semalam. Harif Abdullah Haddad kan bicara kibir semalam ada kalau. Nah, di kitab sini juga. Jadi kalau ada pertanyaan kenapa jadi mestinya inya dapat berkat tapi kada berberkat, nah itu lantaran bukan salah abahnya tapi salah turunannya juga. Kenapa jadi kelaparan? Inya nang kada makan, jadi lapar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talab al-ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' at-ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ma sha Allah. Qul billah.